Lolu lusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ziphambili. But you saved the nephew on your phone as Comrade Didi Mabuza, Deputy President. That's correct. Ishukuxa imiyalezo yeqonga iWhatsApp kwikomiti kaMadlanga netyhile ukuba isivumelwano sentengo yezixhobo zemfazwe senzeka phakathi kukaWitness F nosekela mongameli ongasekhoyo David Mabuza. Kukho amarhe ukuba inkokheli ye-Democratic Alliance uJohn Steenhuisen akazokuba inxalenye yobunkokheli beliqela oluzayo. Molweni emakhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Incoko kwiqonga leWhatsApp eshukuxe kwikomishoni kaMadlanga ityhile ukuba isivumelwano sentengo yezixhobo zemfazwe senzeka phakathi kukaWitness F nosekela mongameli ongasekhoyo David Mabuza. Kunjalo ingqina lithi lalinxibelelana nomtshana kaMabuza oku ngaphandle kokuba lishicelele inombolo emnxebeni yalo ngegama elithi Comrade Didi Mabuza obengusekela mongameli. Hafazi kaWhatsApp etsalwe kumnxeba kaWitness F intama incoko ngesivumelwano sentengo yezixhobo nomuntu oshicilelwe njengoComrade Didi Mabuza. Kunjalo ingqina liphike lama ngomlenze omnye ukuba lo ngongasekhoyo obesakuba ngusekela mongameli weli lithi hayi nguSimphiwe Mabuza umtshana kaMabuza. But you saved the nephew on your phone as Comrade Didi Mabuza, Deputy President. That's correct. Why do you save the nephew's phone under the name Comrade Didi Mabuza, Deputy President? That is how I felt I should save it. Witness F waphinde wathwebula umfanekiso wencoko ngendibano eyayicwangcisiwe noComrade Didi Mabuza ze wawuthumela kumuntu oshicilelwe njengoBra Steve Mswazi aqinisekise ukuba nguSteven Mutsumi kodwa ingqina alikwazi kuyicacisa kwakutheni. What is the relationship between the person who is described in your phone as Comrade Didi Mabuza, Deputy President, and Mr. Mutsumi? They don't have a relationship. Then why would you be forwarding an invitation to a meeting sent by Comrade Didi Mabuza, Deputy President, to Mr. Mutsumi? Why would you forward the screenshot to him? I really don't know. WhatsApp zikwakhile ukuba otyholwa ngokuba incakuba imikhambatho yolwaphulomthetho uVusimuzi Cat Matlala wathengela usekela umkomishina lonqunyanyisiweyo unjengele Shadrack Spear impala. Now, it seems to me that what we see in these chats actually confirms that indeed Mr. Matlala did arrange for the delivery of impalas to Mr. Sabia. Okugqamileyo kwimpithizelo yemikhafazo kuntama Witness F angatyholeka njengendoda eyayisempindini yemishikashika erhanelekayo kaSpear kodwa Witness F uyaphika ikomishoni iyaqhuba. Inkundla ephakamileyo yaseGauteng namhlanje imamele isicelo esingxamisekileyo esifakwe ngusomashishini waseMntla-Ntshona uSuleiman Karim sokuthintela ukuba ikomishoni kaMadlanga imnyanzelisa ukuba avele phambi kwayo ngoLwesihlanu. Iqela lamagqwetha akhe axoxe ngelithi uKarim akaphathwanga kakuhle ile komishoni kaMadlanga kwaye isigwebo sihlehlisiwe de kube ngoLwesine. Kwisibheno sakhe asifake singxamisekile enkundleni iqela likaKarim liqhubela lathi ukumchaza njengengqina kufuneka kuqwalaselwe kwakhona kwaye kubekwe bucala nanjengoko kwachazwa ukuba ukuthathwa kwakhe njengomntu obandakanyekayo ngaphandle kokunikwa ithuba lokuqinisekisa oko ayibobulungisa. My lady, the reality is that we're here because the commission, for whatever reason, has chosen to treat my client differently to how it treats other witnesses. You would have seen in the founding affidavit, there's an extensive comparison done between Mr. Mokhotzi's 10-6 notice and the subpoena, where he's given all the particularity and all the documents that my client is asking for, and for whatever reason, the commission chooses not to treat my client in the same way. With great respect to our learned friend, it is no excuse to avoid the machinery of the commission to say
the chairperson of the commission has already said my application is an abusive process. He has done so on legal advice, and being his counsel, I submit with great respect to the court and to the applicants that this application is an abusive process. It's wrongly directed, it rehashes and challenges moot rules and notices, and leaves out a live subpoena. Kusenjalo ikomishoni kaMadlanga ifake amaphepha okuphendula iphikisa ngelithi isicelo sika Karim sijongela phansi umsebenzi wale komishoni. Kubanjwe inkomfa yantsuku mbini kwiziko iNazareth eGauteng nehlanganise inkokheli zamacandelo ahlukeneyo osomashishini nohulumente ukushukuxa izicwangciso zokwakha ubuchwepheshe bokukhawulelana nozinziso loluntu olusisigxina. Umongameli Cyril Ramaphosa ugxininise uzinziso loluntu ngelithi lungaphaya kokubeka uphahla phezu kwentloko zabantu koko luthetha isidima inkuseleko nokunika uluntu ilunda ekuhlaleni ukwakhankanye ukungxamiseka kwesidingo sokwakhiwa kwezindlu nokuqhutywa kukuya kwabantu ezidolophini nokunyuka komthamo wabemi. Housing is not merely about shelter, but it is also about belonging. It is also about identity, about security, and about opportunity. Kambe ke ukaRamaphosa ubalule ukuba urhulumente wenkululeko weli ugqithise ngamathuba angaphaya kwezigidi ezinhlanu kwezindlu kusukela ngo-1994 esithi lo mzila awunakuthelekiswa kwaphela kwilizwekazi iAfrika. We are the only country that I know, and repeat, I know, even on the African continent, that builds houses and hands them over to the people of our country. We have done so now, and if you include all the issues of housing opportunities, being sites and built houses, we've done that to 5 million households. I know of no other country that has done so. Ukanti ke mayelane montlalo yoluntu sodolophu wesixeko saseGauteng uDada Murero uthe isixeko seGauteng sithe gqolo nokuhlola uvimba wamanzi kumbindi idolophu logama bephantsi phezulu nongenelelo olusisigxina oluquka ukwakhiwa kwamaziko amatsha amane nenqaba ezintathu zamanzi kwingingqi yaseMidrand nebichaphazeleke ngokumandla ekulungisweni kweenkqubo zamanzi kumaziko aseRand Water. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwindaba zeSABC eGauteng. Kukwingxelo ezithi inkokheli yeDemocratic Alliance umnumzana John Steenhuisen ayizulungenela ugqatso lokukhokelela iqela kwakhona xa libamba inkongolo yalo yonyulo ngo-April. Umnumzana Steenhuisen uqale ukukhokela iDA ithutyana ngo-2019 emva kokulahla ukamnumzana Mmusi Maimane kwiDA waze wonyulwa njengenkokheli kwinkongolo yango-2020. Ngokuba semfuthweni wolwazi ngaphakathi kwiDA umnumzana Steenhuisen akazulungenela ugqatso lokukhokelela iqela kwinkongolo yalo yonyulo ngo-April. Umnumzana Steenhuisen uza kuthetha noNondaba eThekwini ngomso ngekamva lakhe kwezopolitiko kwaye kulindeleke ukuba abhengeze isigqibo sakhe sokungangeni kugqatso lobunkokheli. Umthombo olwazi ngaphakathi kwiDA ungqinile ukuba ngenene umnumzana Steenhuisen uza kuthetha nombambo wazihlalwanto ngomso ngelixa omnye unorhawuzana kwangaphakathi kwiDA ethe akawazi umongo aza kuthetha ngawo noNondaba umnumzana Steenhuisen kodwa amarhe ukuba kugquba iyahlukwana kwiDA abonakale inyaniso msulwa. Uneminyaka engaphezulu kumashumi amathathu kwezopolitiko umnumzana Steenhuisen kwaye waqala eThekwini. Ibhunga lomthetho leDA FLC ngamafuphi belimphanda umnumzana Steenhuisen ngokusebenzisa kwakhe gwenxa imali zeliqela nokuthakuthano lwakhe esihlangalaleni nobesekwa ngumphathiso wezokusingqongileyo uGqr Dion George osele elahlile kwiDA. Kusenjalo ingcaphephe ezopolitiko umnumzana Sandile Swana ilamkela inyathelo lokuba umnumzana Steenhuisen angangazigqatsela ukukhokhela iDA kwakhona isithi kudala umnumzana Steenhuisen ombethwe ngamabholo angamahlazo nakwangaphambi kokuba ibe inkokheli yeDA. There are problems. Some of these problems are tribal problems, honestly, because part of, in as far as I understand, I understood it at the time when they got rid of my money.
was also the issue that you need a white leader. And then there were rumors recently that they want an Afrikaans leader. We are nowhere near that. Abakhimkanye kwezopolitiko bathi elinyathelo likaMnumzana Steenhuisen ingakujika kwezinto kumandla kwimbali eliqela belisakuba lelikhulu kwaphikisayo. Kwalapha ezindabeni ingxubakaxaka yobunkokheli kwisikolo saseGqeberha ikhokelele kuqhankqalazo oludale kumiswa ngqi kwezifundo kwesi sikolo namhlanje kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Ingxabangxaba yobunkokheli kwisikolo saseGqeberha eMpuma Koloni bengunobangela woqhankqalazo namhlanje oluthintele ukufunda nokufundisa kwesi sikolo. Iqela labazali lixhalabile ngokubuyiselwa kwenqununu kwisikolo samabanga aphantsi iWoma nanjengoko wayekhutshiwe kwesi sikhundla kwiminyaka emithathu edlulileyo. Bacaphuke basisifo abazali bebizela ukuba kususwe inqununu. Aba bazali bathi bonele kukuphathwa ngathi ababalekanga kwesi sikolo. Batyhola ngelithi le nqununu ibaphatha kabuhlungu kwaye nempatho ifunyanwa ngabantwana ayincomeki. Asimfuni ngenxa yobukrwada bakhe, ngenxa akakwazi communicate nabazali. Xa uthetha umane umisa into bana mna ndifundile, ndine-degree zam. Whereas uzotitsha abantwana ke babantu abangafundanga, abangamaqhabakazi. Elinye iqela labazali lona likholelwa kwelokuba kukho inyawo lwemfene kuyo yonke lento. Bathi bafuna ukubona abantwana babo bebuyela esikolweni. Zali unomntana, ndifuna umntana wami irongo lo xa kuzavala igate because of ubonakala ke ngoku njenge criminals. Ngibona criminals maxa ndizabona abantu abazavala igate bavalele abantwana nekamva labo. Kusenjalo kukutitshalakazi otyhola ngelithi naye ukhe walixhoba lale nqununu. Uthi ebekhe wagrogriswa ngokuphulukana nomsebenzi wakhe. Izinto endazithethileyo into yobana mna wayendigxothile kwesi sikolo, wayendikhuphile kwi-system, which I don't understand uba yeyiphi le system iye yakhe because still eka-Department of Education. Ijelo losasazo ye-SABC lizamile ukuqhagamshelana nale nqununu ukuva icala layo kwezi zityholo, kodwa walilahlela ngomnxeba. Isebe lezemfundo lithi liphezu kwawo lomba. Ke silisebe sihleli phantsi samuqulunqa inkqubo ezawuthi landelwe ukuzama ukusombulula lento okanye amanyathelo anothatyathwe ukuzama ulungisa lento. Zisamile inkqubo zokufundisa kwesi sikolo kwaye akabikho xesha elibekiweyo ukubuyiselwa kwezinto esiqhelweni. Kwiindaba ze-SABC ndingo-Anda Nqonji eGqeberha. Usodolophu wesixeko saseTshwane uGqirha Nasiphi Moya uthi lo masipala udinga imali edlule kwi-6 billion rand ukulungisa izixhobo ezingundoqo zokuphehla umbane. Indawo zesisixeko zihlele bumnyameni emva kokwa kombane amatyela amaninzi. Usodolophu kuquka amagosa kamasipala ebethetha nonondaba ngeenzame zokukhusela iziseko zombane zikamasipala kuquka ukuzisa inkonzo eluntwini. Ukungabikho kombane kwindawo ngendawo eTshwane kushiya abahlali kunye namashishini ekhathazekile. Esixeko sijongene nemingeni weziseko zombane ezigugileyo, nto leyo efuna izigidi ngezigidi zerandi ukuze zilungiswe. We need 6 billion rand for us to be able to address the backlog on electricity infrastructure. And for repairs and maintenance, of course, we need 10% of that to be able to address the backlog on the side of repairs and maintenance. uGqirha Moya ukwabale imvula njengesizathu sokonakala kweziseko zombane esithi kwezi nyanga zintathu zilandelayo bazimisele ukuzisa umbane kuzo zonke ingingqi zalo masipala. The focus over the next 3 months is on immediate stabilization, and this work has already started. The focus is on reducing the likelihood that faults escalate into major prolonged outages. Eminye yemingeni ajongene nayo masipala waseTshwane ngamaqumrhu karhulumente angabhataliyo amatyala. We have sent letters to the Minister of Finance, Minister of Public Works, the Premier, the MSc of COGTA, where we say the debt that government owes us is now over 2.2 billion. Please help us, please pay. Isixeko sokwabongoza amaqumrhu karhulumente, amashishini kunye nabahlali ukuba bawabhatala amatyala wabo kwangethuba ukunqanda ukucinyelwa umbane.
Ingcali zolwaphulomthetho zikholelwa kwelokuba ukubambisana kwe-arhente zomthetho neenkampani zeemoto ezithwala imali yeyona ndlela yokuphelisa ukuphangwa kwemali kuxhotyiwe. Oku kulandela isiganeko saphezolo kuhola wendlela we-N2 eThekwini konzakelo nogada ababini kolo hlaselo. Zibe 27% iziganeko zokohluthwa kwemali kuxhotyiwe KwaZulu-Natal zaze zayi-36% eGauteng kunyaka mali ka-2024-2025. Uhola wendlela u-N2 uvalwe iyure emva kohlaselo ngesiqhushumbisi kwemoto ethwala imali eyanyanzelwa ukuba iphume endleleni ngabaphange bebexhobe bafamacala. IKwaZulu-Natal isoloko kumaphondo okuqala amathathu aphambili kohluthweni ngenkani kwemali ngabaphange abaxhobileyo. Ziye zaqatsela iziganeko zokuhlaselwa kwemoto ezithwala imali KwaZulu-Natal nakubeni iinkcukacha amanani zamva nje zithi zehlile ezi ziganeko kwilizwe ngokubanzi. Sustaining preventative initiatives even if a decrease is reported, collaboration between role players, successful arrests and convictions. Amapolisa athi kufuneka intsebenziswano nabecandelo labucala. The province has not been experiencing a lot of CITs of late, but with the CIT that happened last night, it is a reminder that this crime still exists. Ingcali ngolwaphulomthetho nayo ikholelwa ekubeni intsebenziswano ngabo babandakanyekayo likhubalo ekusiphuleni nengcambu lomkhuba. The violence of these crimes just produces a very different narrative because lives are lost during this process. Ingxelo zithi kubarhanelwa abayi-105 abafunela ukohluta imali ngenkani bexhobile, abayi-38 balandulele elimagadla ahlabayo bengayolelanga kwakuyolela kwiziganeko zodubulano nobomthetho kunyaka mali ophelileyo. Ikomiti yecandelo lezempilo epalamente ixhalabile ngemeko emaxongo yesibhedlele saseBushbuckridge iMapulaneng eMpumalanga nequka ukuqhokeka kwezakhiwo zophuhliso, ukunqongophala kwamachiza izixhobo nabasebenzi. Luyavakala ulwamvila lwemeko engaginyisi mathe izigulana ezimokamokana nayo nequka ukunqongophala kwabasebenzi, amachiza nezixhobo kwisibhedlele saseMpumalanga eMapulaneng. Hospital is too old, but my nurses are working very hard. The hospital is not good. Yeah, it's too dirty. Nothing seems to be working. The hospital is old. I think it's backdated as far as 1936. And then they are telling us that they've decided not to upgrade here because they are moving to the new hospital. So they've put timelines to say by July that hospital will be completed. Isebe lezempilo lephondo liyavuma ukuba zikho ingxubakaxaka kodwa lithi liphantsi phezulu nenkqubela. We have got 3 contractors, 3A, B and C. In terms of the 3A, we have got 3B and 3C, which they are at 99% and 97%. So there's 3A that have got challenges where they are at 78%. But Public Works is dealing with that to make sure that they fast track so that we can complete the hospital. You don't only look at the organogram and the number of doctors and nurses, but look at the number of patients that we are seeing on a day-to-day basis. So we can say that also in terms of medicine availability, we can indicate that in the province we're at 89%. Ukanti ke ikomiti izaqhubeka nokuhlola lomba ifuna kuphucuke inkonzo zezempilo yaye kuthatyathwe uxanduva ngendlela yokusetyenziswa ngayo imali. Sibulele mawethu ngokusiboleka indlebe sinikhumbuze ezangomso nisiphakelwa ngogxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu.
bahlangana amaFilipu Milanga basemba ufumana into nonkanyezini nirhabulise iqikelelo lwemozulu yangokuhlwa nje xa sijonga imvula nomoya ngokuhla kuyapheleka mbukela into yokubana noko litherholele ngamafu kwiindawo ezininzi kaloku phako Kapa lodumo kube ngamathuba nje phansi emvula mbukeli pha kwiindawo eziqhele koGqeberha abe mahle kakhulu ke mbukeli xa singena phako Zenzweni ngaye u60% qhubeke ke mbukeli lamathuba exananazile pha kwiindawo ezikumazantsi koPitoli naphako Polokwane ngenje iqoqo xa sifuka nezibhaxo zenkungu mbukeli ezawuthi ziqabele phaka lokhu mbukeli koSemeni kwakhanya naphaka lokhu mbukeli koPitoli koPolokwane kanti ayiqhubeke ke mbukeli ithi rholele ngamafu ibe ngamathuba amahle emvula kaloku mbukeli pha kwindawo ezikoKapa lodumo uSouth African Weather Services kuba isilumkiso sokuba singalindela iindudumo ezimandla ezawuchaphazela phantse lonke ephaka lokhu empuma koloni kananjalo ke mbukeli ngomso ziyaqhubeka ezandudumo zimandla zixananazile ngakumbi ke kwindawo ezigudlu inxweme pha koGqeberha kananjalo ke nomlilo wamadlelo esawuthi siwulindele mbukeli pha kwindawo eziko Appington into ethi ke uba kuyaqhuma qiniseka into yokubana uqhagamshelana namagosa kaxakeka amaqondo ke okutshisa aphansi ngokuhla xa sijonga pha koMsina ngu22 degrees ePhalaborwa bengu21 eMbombela bengu19 eMel bengu14 pha koMnambithi mbukeli lipholile ngo17 eMgugundlovu bengamashumi 20 kanti ke babambene nemenqaku nayo eRichards Bay eThekwini liphole nakhona ngaye u24 degrees phako sajonisi ibe ngu21 yatyhila ngomso ligqatsu bhobhoyi imbukeli pha kwindawo ezikoSemeni kwakhanya naphaka embukeli kosajonisi ngo29 nxuba ligqatsa kanobombukeli ngu39 degrees ziqhube naphaka loGraaff-Reinet ngo39 eBedford West embukeli ngu33 kwamangalisweni Sutherland ngu29 eWorcester ibe ngu32 eKapa lodumo ibe nguye u29 kwindaba zixananazileyo kaloku mbukeli nakhona liyatshisa ngaye u35 degrees and such ndithi maziphume inqawe emaxhegweni ichosiwe